Herkese merhaba. Bugün horlamadan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz horlama hemen hemen toplumun %25'inde her yaşta görülebilen bir rahatsızlık. Yani küçücük bir çocukta da olabilir, çok ileri yaştaki bir erişkinde de olabilir. Özellikle ebeveyniniz, eşiniz horluyorsa yaşam çekilmez hale gelebilir. Horlamadan çekinmemek lazım. Bence bir doktor kontrolüyle, çok basit bir hastalığın tedavisiyle sonuca erebilir. Bu nedenle ben mutlaka özellikle üst solunum yolunda tıkanıklık varsa bir kulak burun boğaz muayenesi ve müdahalesiyle bu işin çözülebileceğini bilmenizi isterim. Bazen sadece ilaç tedavisiyle bile bu iş hallolabilmektedir. Fakat çoğu vakada tabii ki cerrahi gerekmektedir. Burundan başlayıp gırtlağa kadar olabilecek her türlü tıkanıklık horlamaya sebep olabilir. Tabii ki kulak burun boğaz haricinde göğüs hastalıklarıyla ilgili veya nörolojik sebeplerle ilgili horlamalar da olabilir. Fakat kulak burun boğaz muayenesiyle bu işe başlamak çok büyük oranda size bir yol aldırır, hatta sonuç aldırır.